Зыдтон ӕй, вазыгджын куыст мӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ куыд ӕнхъӕл уыдтӕн, уымӕй уӕддӕр ноджы вазыгджындӕр разынд. 2000 дыккӕгӕм азы нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ сӕйрагдӕр цаутӕй сӕ иу баст у президентон ӕвзӕрстытимӕ. Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй не мбӕстӕгтӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц нӕ республикӕ ӕмӕ уый политикон цаутӕм ӕмӕ дзы райсынц активон хайад. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр ӕмӕ майы мӕйы нӕ бӕстӕйы ӕвзӕрст ӕрцыд ног президент. Уый фӕстӕ министрӕдтӕн ӕмӕ ведомствотӕн нысан ӕрцыдысты ног къухдариуӕггӕнджытӕ. Культурӕйы министрӕй та нысан ӕрцыд Зӕгъойты Рада ӕмӕ ацы къабазы цалдӕр мӕймӕ ӕрцыд бӕрӕг ивындзинӕдтӕ хорзырдӕм. Ирон культурӕйы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ аивады популяризаци кӕнын, ахӕм хӕс Зӕгъойты Рада сӕвӕрдта йӕ дӕлбаруӕвӕг организациты къухдариуӕггӕнджыты раз. Культурӕйы архайджыты уавӕртӕ сты къуындӕг, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй размӕ цӕуа. Ахӕм принциптӕй райдыдта йӕ куыст культурӕйы ног министр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у раст. Культурӕйы къабаз у нацийы размӕцыды ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу ӕмӕ хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Культурӕйы фадыг мын ӕнӕзонгӕ нӕ уыдис. Массон информацийы фӕрӕзты кусгӕйӕ фылдӕр мӕ ӕрмӕджытӕ дӕр, мӕ куыст дӕр баст уыдис сӕрмагондӕй культурӕйы фадыгимӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн мын уыдис ӕнцондӕр ӕмӕ куы рбассыдтӕн, уӕд мӕ бирӕ рӕстӕг нӕ бахъуыдис ӕмӕ йӕ бамбӕрстаин, цы уавӕры стӕм ӕмӕ цы хъӕуы аразын. Зыдтон ӕй, вазыгджын куыст мӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-мӕ». Зӕгъойты Рада фыццаджыдӕр фембӕлд ансамблы коллективимӕ. «Симд» кӕддӕриддӕр уыд Хуссар Ирыстоны культурон царды цӕсгом, ӕмӕ йӕм уӕлдай хъусдард здӕхт цыд кӕддӕриддӕр. Фӕстаг азты ансамбль цалдӕр хатт ӕрцыд реорганизаци, ивд цыдысты аивадон къухдариуӕггӕнджытӕ. Хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ коллективы уӕнгты хсӕн уыд быцӕутӕ дӕр. Ацы хъуыддаг мӕгуырауырдӕм ӕндӕвта ансамблы сфӕлдыстадон ӕмвӕзадыл, ӕмӕ уӕд ног министр коллективы раз сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй уыдон кусын райдайой ӕнгом ӕмӕ ӕмудӕй. Коллективимӕ аныхас кодтон, бирӕ хъуыдытӕ уыдис, загътон сын, иу къуыри фӕстӕ хъуамӕ рахизат уӕ фыццаг концертмӕ ӕмӕ уӕ рахыз сценӕмӕ сенсаци хъуамӕ ма уа. Кӕрӕдзи бамбӕрстам, фыццаг концерты критикӕ дӕр бирӕ уыд, стӕй фӕзырдтам, мӕнӕ ма нӕм хистӕр кары хореографтӕ чи ис, раздӕры ансамбльты чи кафыдис, нӕ хистӕр фӕлтӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, критикон фиппаинӕгтӕ бирӕ загътой, фӕлӕ критикӕ тынг хъӕуы. Не мбӕстӕгтӕ ацы концертмӕ бирӕ рӕстӕг кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, ууыл дзурӕг уыд паддзахадон драмон театры зал сценӕмӕкӕсджытӕй йедзаг кӕй уыд, уый. Уый фӕстӕ та нӕм уыд ансамбль «Симд» ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Михаил Годенкойы номыл Красноярскы паддзахадон академион ансамблы иумӕйаг концерт. Уӕрӕсейаг артисттӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Уӕд ансамбль «Симд»-ы коллектив ӕрӕвнӕлдта йӕхи гастролтӕм цӕттӕ кӕнынмӕ. Уый тыххӕй рауӕрӕх кодтой сӕ репертуар, бацӕттӕ кодтой ног цымыдисон номыртӕ ӕмӕ ноябры мӕйы гастролтӕ ацыдысты Краснодармӕ. Мӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕн мӕ федтон, сценӕмӕкӕсӕг сыл куыд ӕмбӕлди ӕмӕ сын куыд аргъ кодта сӕ аивадӕн. Фидӕнмӕ Симд йӕ гастролон архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнджени. Симды коллектив концерты ӕрмӕст нӕ бӕстӕйӕн ӕддейӕ нӕ радта, фӕлӕ ма сарӕхстдзинадӕй барухс кодтой нӕ районты цӕрджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ ма нӕм гастролты ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы иууыл зындгонддӕр коллективтӕй дыууӕ: Дагъыстаны кафт ӕмӕ зарды академион ансамбль «Лезгинка» ӕмӕ цӕгатирыстойнаг ансамбль «Алан». Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Симды коллектив стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы Ирыстонӕй хайад чи исы, уыдонӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕныны хъуыддагмӕ. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ ӕмӕ техникӕ. Культурӕйы министрады рдыгӕй ма сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы национ хореографийы ӕнтыстджын фидӕнӕн аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕныны фарсмӕ дӕр. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ ацы хъуыддагыл куыста хореографион скъола-студи, кӕцыйы сӕргълӕууӕд аивады сгуыхт архайӕг, хореограф Саулохты Мельс. Хъыгагӕн, йӕ амӕлӕты фӕстӕ скъоламӕ йӕ хъус ничиуал дардта ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Коллектив уыдис. Ном дӕр хаста хореографион скъола дӕр нӕм ис культурӕйы министрады цур, фӕлӕ кусгӕ нӕ кодта, нӕдӕр сывӕллӕттимӕ куыстой, уыдис афтӕ гӕххӕттыл фыстӕй нӕм уыдис хореографион скъола. Кӕд журӕм мах нӕ культурӕйы фидӕныл, нӕ культурӕйы размӕцыдыл, уӕд нӕ культурӕйы размӕцыды сӕйраджыдӕр сты нӕ фидӕны кадртӕ. Ӕмӕ махӕн нӕ хореографийы фадыджы кадртӕ кӕм сӕттӕ кӕнӕм, куыннӕ уа, уӕд сӕ мах бӕсты ничи басӕттӕ кӕнджин. 2 000 дыккӕгӕм азы Зӕгъойты Радайы ӕххуысӕй хореографион скъола-студи ногӕй байгом ӕмӕ скъола-студийы директорӕй нысан ӕрцыд нӕ республикӕйы адӕмон артист Майя Четион. Сывӕллӕтты хореографион ансамблы ӕвзонг кафджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой, студи ногӕй архайын куы райдыдта, уӕмӕй 3 мӕйы фӕстӕ. Ирон культурӕйы национ хӕзнатӕй сӕ иу Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр. Уый рарӕзтмӕ дӕр культурӕйы министрады ӕрдыгӕй здӕхт цӕуы ӕмбӕлон хъусдард. Ацы азы ног театралон сезон байгом спектакль «Усгур Гаци»-йӕ. Ацы аз ма кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд театры къухдариуӕгады. Коллективы сӕргъы слӕууыд нӕ бӕстӕйы адӕмон артист Гаглойты Артур. Уыимӕ иумӕ культурӕйы министр театры ног къухдариуӕгады раз ӕрӕвӕрдта сӕрмагонд хӕстӕ. Фыццаджыдӕр театры репертуар ног спектакльтӕй фӕхъӕзныгдӕр кӕнын, уыдон нымӕцы хъуамӕ уой сывӕллӕттӕн ӕвӕрд спектакльтӕ. Театры къухдариуӕгад йӕхицӕн сарӕзта нывӕзт цӕугӕ театралон сезонӕн ӕмӕ уыцы нывӕзты мидӕг нысангонд ис фондз спектаклы нӕуӕгтӕ. Кӕцытӕй фӕфылдӕр фӕхъӕздыгдӕр ис нӕ паддзахадон драмон театры репертуар. Ролы райдианы Джелыты Хъазбег ӕрцӕуджын ис Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ райдайджын ис, рывналджын ис кусынмӕ, сывӕрджын ис нӕ театры сценӕйыл ирон национ драматургийыл ирддӕр уацмыстӕй сӕ иу Хуыгаты Георы пьесӕ «Сау нымӕт». Апрелы та нӕм ссӕуджын ис ноджы ма иу ӕрхонгӕ режиссер, уый дӕр йӕхи фенын кодта нӕ труппӕимӕ куыстӕй сӕвӕрдта нӕ театры сценӕйыл Къоста, спектакль Къоста, музыкалон литературон спектакль. Роман Габриа, санкт-петербургаг режиссер, ӕмӕ ацы хатт та нӕ театры къухдариуӕгад сфӕлдыстадон къорд равзӕрста уырыссаг классикӕ «Ревизор», Гоголы «Ревизор», иронау сдзурджын ис нӕ театры сценӕйыл. Октябры мӕйы нӕ республикӕмӕ гастролон туры ӕрцыд Ульяновскы ӕрыгон сценӕмӕкӕсӕджы паддзахадон театр. Йӕ сӕргъ областы культурон политикӕ ӕмӕ культурӕйы министр Евгения Сидорова. Уыимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы культурӕйы министр ӕмӕ ныхас кодтой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Ульяновскаг артисттӕ нӕ драмон театры сценӕйыл равдыстой цалдӕр спектаклы ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Уымӕй нӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ. Нӕ театры коллектив йӕхӕдӕг дӕр арӕх ацӕуы гастролты. Фӕззӕджы та Дзӕуджыхъӕуы ирон театры сценӕйыл равдыстой спектакль «Пӕсӕйы фӕндон». Спектаклы хайад райстой куыд хуссарирыстойнаг, афтӕ цӕгатирыстойнаг артисттӕ дӕр. Ног сезоны уыдон ӕрвылкъуыри дӕр рухс кодтой нӕ театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Музыкалон аивад дӕр цадӕггай размӕ цӕуы. Ацы аз музыкӕйы къабазы иууыл ахсджиагдӕр цау рахонӕн ис проект «Зарӕг». Уымӕн йӕ автортӕй сӕ иу у Мамиты Гри, кӕцы цалдӕр мӕйы размӕ нысан ӕрцыд культурӕйы министры хӕдивӕгӕй. Проект ӕххӕст ӕрцыд ацы министрад ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы иумиаг тыхтӕй. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у аивадмӕ ӕвзыгъд сывӕллӕтты курдиат райхалын. Уыимӕ ма нӕм уагъд ӕрцыд ӕркаст, кӕцыйы нысан уыд хӕдархайгӕ коллективты профессионалон ӕмвӕзад рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ республикӕйы районты культурӕйы хӕдзӕртты архайд ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Профессионалон музыканттӕ дӕр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц сӕ концерттӕй. Афтӕ уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд»-ы концерт. Хайад дзы райстой ирон адӕмон паддзахадон хор ӕмӕ президенты цур сывӕллӕтты хор Къӕбысты Сӕрмӕты къухдариуӕгадӕй, афтӕ ма хицӕн зарӕггӕнджытӕ. Фӕстӕ нӕ лӕууынц нывкӕныны аивады кусджытӕ дӕр. Ацы аз уыдонӕн дӕр уыд ӕнтыстджын. Уагъд цыдысты иумиаг ӕмӕ персоналон равдыстытӕ куыд ӕвзонг, афтӕ фӕлтӕрд нывгӕнджытӕн дӕр. Бирӕ азты уыдонӕн нӕ уыд сӕ равдыстытӕ кӕм уадзой, ахӕм сӕрмагонд бынат. Ныр равдысты зал цалцӕг ӕрцыд ӕмӕ сын фадат фӕзынд сӕ равдыстытӕ арӕхдӕр уадзынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ацы аз сӕ иуыл сӕйрагдӕр цау ссис Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоныл 85 азы сӕххӕсты цау. Хъыгагӕн, ацы аз цардӕй ахицӕн сты нӕ культурӕйы архайджытӕй цалдӕр. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, курдиатджын режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Федыр, артисткӕ ӕмӕ журналист Беппиты Изольдӕ, аивады сгуыхт архайӕг, зынгӕ музыкант Пухаты Нодар ӕмӕ нӕ бӕстӕйы адӕмон артист Наниты Витали. Уыдон се ппӕт дӕр стыр хайбавӕрд бахастой нӕ культурӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. 2011 азы ӕппӕт дунейы сфӕлдыстадон коллективтӕ куыстой кризисон уавӕрты. Афтӕ архайдтой нӕ культурӕйы къабазы кусджытӕ дӕр, фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ бантыст бирӕ саразын. Разӕй 2021 азы сын саразинаг ис ноджы фылдӕр ӕмӕ сын сӕ фӕндтӕ иууылдӕр сыххӕст уӕд. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Куыдзеты Азӕмӕт, Ирина Гогинова, сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕст.